Dè, senti, a prima è à l'ultima, va bè? À Ghjorghju u matrimoniu l'hai più da vede, va bè? Casca bè, vedi? Cù ciò chì t'hai fattu oghje ùn ti chjameranu più. Va bè, di a tradizione, nò, ti tiranu pochi cartucciate à u matrimoniu. Quand'elle passanu e turturelle, sopra i capi di i sposi. Pocu bellu tiru, nò? Un colpu, quattru culombi. Chì sò falati à collu à a sposa. Ma nimu si n'hè avvistu, nò? Ah, nimu si n'hè avvistu. A sposa in sangue. U babbu chì hà credutu chì ti l'avia tirata addossu, a mamma s'hè svenuta, anu chjamatu i pumpieri, ma hè vera. Nimu si n'hè avvistu, vedi? Allora, simu d'accordu, nò? È po ùn emu mancu manghjatu una frappa. Allez, oghje paragunemu i nostri risultati. I risultati di chè? Per vede s'è no simu accrò à u telefonu. Ah, iè! Allora, u mo telefonu mi dice ch'aghju passatu 14 ore. 14 ore? Hè enormu! È eiu aghju solu 7 ore. Fà vede, o zombie, ai u brocciu in u cervellu. Bè, va bè, hai fattu megliu chè mè, ma 14 ore ùn hè micca tantu, quantunque. Ah, 14 ore per settimana! Eh bè, iè, perchè? Per nunda. Ah, hè interessante, hè sicuru, oui, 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 oui. Cosa? Sò d'accordu cun voi. Oui, oui. Un PEA, hè sicuru, mettite un PEA, un PEA ci vole, nò? O PVCM. Oui, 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 ancu u PVCM, si pò fà. Bè, bien sûr, hè sicuru. Passu cum'è voi. Un CAC 40? Mettitemi dui CAC 40, oui, oui, chì ci vole, nò? Oui, oui. Bon, insomma, va bè, allez, ci richjamemu, iè, simu, va bè, allez, à prestu. Orlando, s'o vuliu piazzà un pocu di soldi per u ciucciu, cosa possu fà? È cosa ne sò? Chjama a to banca, chjama. Fate u piacè. Ùn ci capiscu nunda. Ma v'aghju intesu cù a vostra banca. Prima? Ah nò, chì ghjucava. Stammi à sente, chjamu a mo banca è dicu chì vogliu piazzà un pocu di soldi, vedi? È elli ci credenu, è eiu li montu a sega. È dopu mi campu. Chì eiu aghju da ride. Iè. Ah, sì, sì. Ah, è per u to figliolu, stammi à sente, comprali una bussuletta, cusì, un purchettu, cusì mette soldi indrentu, hè u megliu, eh. Ah, oui, oui. Radio Gay. Fà cusì, oui, voilà. Qu'est-ce qu'il fout, lui ? Également, le vent de secteur ouest-sud-ouest, 30, 40 et même 50 kilomètres par heure sur le littoral occidental. La mer sera globalement agitée à localement forte. Les températures négatives dans nos villages de moyenne et haute montagne, 0 dans le Cortenais, 5 degrés à L'Île-Rousse, 4 à Ajaccio et à Bastia, Porto-Vecchio aussi. Regardons les maximales. Oh, ùn tremi mai. Tù ùn ai mai vedu, nè? Bè, dicu, vedi assai, micca duie biere quantunque, questa. Ma quand'era giovanu, chì tandu u pastizzu era 1 francu. Dopu hè ghjuntu l'euro, hà cresciutu. È Ghjorghju, cum'ellu ùn hè micca un piccione, hà piantatu. Ah. È fumatu? Ùn ai mai fumatu, tè? Quand'era giovanu. È dopu hè ghjuntu l'euro. È Ghjorghju, ùn hè micca un piccione, hà piantatu dinò. Ah, aghju capitu. Perchè hai capitu? Aghju capitu perchè tù sì sempre fiu. Eh? Quand'ellu hè ghjuntu l'euro, i preservativi sò cresciuti è Ghjorghju hà piantatu e donne. Ùn sì micca un piccione, hè vera. Ma ùn sì mancu un bonobò, eh? Mona! Mì, mì, Micole m'hà mandatu un textu! Cosa? Un textu di Vincè? Vincè, u pezzu chì era à u liceu cù noi! È cosa rispondu? Ci vole à fà pianu à ùn sbagliassi, mì. Ma cosa fai? Dilli di sì, dilli! Ma nò, què hè l'errore di u principiante. Ci vole à fà quella chì hè inaccessibile. Ah, vedi, avà hè caldu caldu. Li dimu anch'eiu, nò? Li poi dà u mo numaru. Ùn ci pensi mancu appena, eh? Oh ! T'étais où ? Mais tu dors pas encore, mon amour ? T'étais où ? J'étais, comme je te l'ai dit, j'étais à Paris, je t'ai dit ça vendredi soir. Et ton téléphone ? Mon téléphone, figure-toi qu'il est sur mode avion. Tu devais pas rentrer avant minuit ? Mais oui, il est minuit 3. Ça va ? C'est pas grave, Claude. Cool. Je pensais être tombée sur un homme attentionné, aimant, à l'écoute, mais j'ai dû me tromper. Mais enfin, Bonnie, 3 minutes, c'est pas du retard, t'es sérieuse, là ? Surtout, surtout ne pas... Oh merde. Bonnie ! Bon anniversaire ! Bon anniversaire !